بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daun salam, daun jati. Yang jawab salam saya, saya doain semuanya naik haji. Addaftarki, insyaallah. الحمد لله. الحمد لله الذي من علينا بسيدنا محمد. الحمد لله الذي جعلنا من أمة سيدنا محمد. الحمد لله الذي جعلنا على حب الله وحب رسوله سيدنا محمد. والصلاة والسلام على رحمة المهداة سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Sining tomatoa malebbikku, fuang malebbikku, sulessurekku maneng, insyaallah. Mudah-mudahan tuli engkaki rimasei ri Fuang Allahu Ta'ala. Amin. Wabil khusus pada pengurus masjid, tim Armada Safari Salat Berjamaah Kabupaten Sidrap, para jamaah semuanya, mamuare tuli engkaki mannennungeng turusi parentana Fuang Allahu Ta'ala nennia ri pappesangkana, insyaallah namancaji manenni to salama, salama ri lino makkutoparo matti ri esso ri munrinna Fuang Allahu Ta'ala. Amin. Tentu pada laoni mai patarakkai tanra sukkurukeng marajata lao ri sese araja kuasangenna Fuang Allahu Ta'ala. Nasaba iye wennie tu pada engka maneng pasilennerengngi pakkasuwiang sempajang mangaribitta secara berjamaah. Tu pada engka maneng siolong-polong sipaddaga-raga. Tu pada engka maneng siduppa mata. Insyaallah tu pada engka manenni sisengereng. Sisengereng ri lino makkutoparo insyaallah sisengerki ri akhirat matti, insyaallah ri suruga pammasena Fuangnge. Amin. Untuk itu, mari kita buktikan rasa syukur kita kepada Allah. Minimal kita bisa melafazkan kalimat hamdalah, alhamdulillahi rabbil alamin. Selanjutnya, saya mengajak untuk bersalawat kepada Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sering saya sampaikan sabda Rasulullah, makkedai Nabitta, "Man shalla alayya wajabat lahu syafaati." Nigi-nigi massalawa lao ri iya, insyaallah lolongeng itu syafaatku. Mudah-mudahan idi maneng naiye tu malebbiki maneng, tu pada engka maneng lolongeng syafaat, pertolongan langsung pole Nabitta, insyaallah. Amin. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ri wettu lettuko onna ri masijitta iye, subhanallah. Seddi sukkurukeng maraja idi iye tau Tanetewe. Nasaba engkana masijitta terbangun megah, tamaki laleng, subhanallah, makessing, manyameng pappeneddingnge, nasaba makanja mettoni masijitta. Iyena siddi asukkurukeng maraja nasaba to pada engka maneng perhatikangngi agamana Fuang Allahu Ta'ala. De namakkeda bolata mi pakessingi, pakanjaki, tapi yallupai bolana Fuang Allahu Ta'ala. Alhamdulillah, ilaleng sukku manenni bangunanna. Mamuare i dalam waktu dekat, sukku maneng to matu bangunanna i saliweng. Insyaallah. Tapi de nulle sukku narekko tania to pada idi maneng menyalurkan infak dan sedekahnya dalam penyelesaian pembangunanna masijitta iye. Alhamdulillah, Bapak Ibu. Biasanya masiji itu akriliknya, ini luar biasa, langsung itu betong. Untuk kaligrafinya apa, subhanallah. Ini menandakan bahwa iye idi maneng koe makessing, makkeda engkani ipahang aleta. Iyaro waramparangnge engkai yanre mancaji rota'mi. Nasaba iyatu waramparangnge, Pak Bu, narekko yanrei, sukkuruki ko engka muwedding yanre. Tapi perlu tapahang makkeda, narekko labani koe tigero'tae, berapa senti saja selesai mancaji rota si. Iye wajajutta iye tapakewe, de namakkeda tapake lengngi iye wajajutta e. Engka sewa wettu de tapake. Saya mau tanya ibu-ibu, Ibu, bajajutta 10 tahun yang lalu, engka upa ga pake? Dena gaga to? Aja na makkeda bajutta 10 tahun yang lalu, baju daster lagi yelli, 103.000, 30 tomi matu. Malaki golla makkampai makkue, sope kallo ipakna mancaji pallullu si. Iya. Jadi ada masanya itu. Engkai waramparang engkai tapake, ada masanya. Tapi yang mana yang abadi, kegae matu yang akan kekal, kegaena matu wedding tulungi iyaro waramparatta, ternyata iyaro engkai pura ipessu sekke'na, ipessu infak sedekahnya untuk penyelesaian pembangunan Masjid Hikmat Tanete kita ini, atau masjid yang lain, atau pondok pesantren dan lain sebagainya, ternyata yenaro matu wedding tulungi matti ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Alhamdulillah. Jadi itulah cara untuk bagaimana kita ini engka investasi akhiratta. Aja ninikmati bawa waramparatta ri lino ye, tallupai makkeda kita akan kembali kepada Allah. To pada engka maneng lisu ri pammasena Puangnge. De gaga laing wedding itiwi sangadinna wa amilus salihat, amal-amal pappideceng. Makanya to pada engka maneng na makkekue, Pak, Bu, insya Allah massiddiki selesaikangi sekalian passukku-sukku memenni ye. Karena makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man bana masjidan lillahi ta'ala." Nigi-nigi tau bangun masiji lillahi ta'ala, karena Allah Ta'ala, de'ga nakkattai, sangadinna niat ikhlas karena Allah, banallahu lahu baitan fil jannah. Ternyata iyaro matu Puang Allah Ta'ala nabangungettokki matu masiji yare'ga tempat atau istana di surga. Makkeda gammaki, lolongeng mutokki garo idi, Ustaz? Tongke massumbang semmeng, lolongeng mutokki, karena kita ikut berpartisipasi membangun. Jadi wedding iyaro, narekko engkaki massipulungengngi masijita e, selesaikan pembangunanna, matu iyaro Puang Allahu Ta'ala, iya. Iyaro matu Puang Allahu Ta'ala nabangungenni siddi istana ko suruga, nobbi manenni iyaro tongke massumbang. Oh, yanu, Mbo, alhamdulillah. Engkamo sumbanganna bessi pura biasa. Oh, yanu, Mbo, engkamo sumbanganna kessi. Jadi istana besar di surga itu tania makkeda idi alaleta mi pangurusu masiji e. Semua yang sudah menyumbang, engka manenni kuro sipulung. Istana yang megah yang dibangunkan oleh Allah. Ini riwayatnya langsung dari Imam Muslim, termasuk Imam Bukhari, itu bisa dibuka dalam kitab Sahih Bukhari Muslim. Ini hadisnya hadis sahih. Narekko ibangungngi bolana Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala bangungekki matu istana bola ri suruga. Jadi, ye maneng kai makkacio untuk selesaikangngi pembangunanna masijitta ye, makkacio manettoki matu tama ri istana engka nabangungengngi Puang Allah Ta'ala ri suruga pammasena. Ibu, Bapak, kira-kira meloki ga engka istanata ko suruga? Pertanyaannya, engka naga sumbangatta ko masiji e? Alhamdulillah. Nah, inarekko makurang-kurangi, tambah-tambahi. Siapa tahu matu ko istana ero, nappai misalkan 10.000 sumbangatta, ternyata okko motoki istana, tapi okkomi terasna monro. Deh, jangan sampai komi terasna monro. Nasaba ternyata, ya, engka kemampuatta, engka sagenangetta, tapi iyaro makeddi-keddiki, masekke-sekkeki pessui. Akhirnya engka istana, maccio manenni. Oh, engka manenni biasa, mancaji sabbi manenni. Mancaji sabbi manenni kessie. Mancaji sabbi manenni semmengnge. Engka manenni Puangnge. Iya manenna ro biasa bangungngi bolamu wettunna to ri lebo'na iye lino. Tapi engka tau selama ibangung masiji e, puramo massumbang, tapi lettu selesai masiji e, tomi ro massumbanganna. De nengka natattamba. Akhirnya engka mo matu onroanna, ya makkoro okkomi teras-teras e. Makessi tu ko apa ko engka kamar khusus matu tawata. Ibu, mau ndak kamar khusus nanti? ketika dibangunkan istana di sorga? Meloki? Iya, makanya tambah-tambahi sumbangatta, infak sedekahnya. Begitupun Bapak, meloki kamar khusus yang VIP nanti, ya tambah-tambahi. Mudah-mudahan insya Allah napassukku-sukku toi Puang Allah Ta'ala onrong-onrotta ri suruga pammasena Puangnge. Namutopa irissenni makkeda ko surugae anyameng-nyamengnge luar biasa, tapi makessippi narekko engka istana khusus yang Allah bangunkan bagi kita semuanya yang berpartisipasi untuk menyelesaikan pembangunanna masijitta ye, insya Allah. Bahkan tabe Bapak Ibu, terkadang menjadi perdebatan, kadang mappangewa tauwe masalah, contoh ni masijitta ye. Tapi saya tidak tahu ya. De wissengngi seluk-belukna masijitta ye. Tapi mega kajajiang. Tidak mudah itu namanya rombak total masjid baru dibangun kembali. Tantangannya luar biasa. Magi nengka tantanganna luar biasa? Engka seddi kampong pura ujokkai, Pak. Makkutanani Ustaz, maga memang je statusna iyaro narekko masiji lamai, nasaba de'na nalayak bangunanna. Bahkan kalau layaknya sebenarnya, tapi sudah tertinggal dengan modelnya, sudah tidak modern, bahkan memang sudah ada banyak yang perlu diperbaiki. Narekko tuli rehab taccedde-taccedde, matu marehab kisi, cappu bawang dui, tuli ero ipakanjaki. Makessi kapo sasiseng bangun to, tapi de' nasituju naseng masyarakat e. Nasaba iyaro pahanna makkeda, pettui naseng iyaro amala mallearingengnge. Pettui amal jariae. Pettui ero amala mallarie. Makkedaka, namuto masiji lama ibangun, apa, irombak nappa ibangun masiji baru, tettei mallaringeng appalanna iyaro tuli engkaena massumbang. Iyaro pura bangun masiji lamae, tuli engka mutoi mallaringeng iyaro amalakna. Nasaba mettani tuli ipake massempajang ro masiji nappa irombak, bahkan mappulo taunni. Egana tu tau massempajang kutue. Siagani iyaro amala. Nacatani malaika'e dengan niat ikhlas membangun, meskipun itu dibongkar masiji lamata, tettai mallaringeng nasaba meskipun dibangun dengan masjid yang baru, yang penting tetap ini masjid berfungsi sesuai fungsinya. Iyaro masiji mettae meskipun sudah terbongkar, tettai mallaringeng nasaba purani catat ko malaika'e. Jadi aja ni appangewangengngi. Nasaba ipake mutoi masijie untuk menyembah kepada Allah, beribadah kepada Allah, berkegiatan-kegiatan keagamaan, kegiatan sosial, maka namuto lennye iyaro masiji mettata, tuli engka mutoi mallaringeng. Nasaba ini masjid tetap berfungsi sesuai fungsinya, sesuai niat kita membangun di awal masjid lama kita, bahwa niat saya untuk dipakai kebaikan dan kegiatan peribadatan, maka insya Allah tetap mallaringeng iyaro appalanna, Ibu, Pak. Jadi aja ni appangewangengngi. Nacatatni malaikae, apalagi mappulo taunni pura ipake beribadah masijitta iyaro anu mettae. Engka manenni kuro, Pak, mallaringeng appalanna. Alhamdulillah. Pada lona makkeda bujung, bujung temmettina. Namutoi manu tuli engka mutoi iyaro enana mallaringenni. Makanya aja ni appangewangang anu persoalan makkoe. Inilah, Pak, Bu. Aja tapikkiriki. Narekko urusan akhiratta, Pak, Bu, aja tapikkiriki. Makkeda magana matu narekko wassumbangengngi anukku, wakafkangngi tanaku, aja tapikkiriki makkeda magani matu, engka Puang Allah Ta'ala. Narekko taurusi agamana Puang Allah Ta'ala, insya Allah nilekki laleng makessi Puang Allah Ta'ala, pasti Allah akan memberikan jalan keluar. Aja tassekkeri waramparatta untuk bangun agamana Puang Allah Ta'ala. Karena yemiro wedding tabawa maneng matti mancaji bokong temmawaritta mangolo ri olona Puangnge. Makanya untuk itu, Bapak Ibu, narekko mabbicaraki yasengnge je waramparang, iyatu waramparangnge sebenarnya engkai tappunnai motoro, engkai tappunnai bola, engkai tau mappunnai oto, sebenarnya iyatu hak pake maneng iyatu. Hak pakai. Jadi harta itu, Pak, yang kita miliki itu adalah hak pakai. Hak milik sesungguhnya adalah Allah. Jadi harta itu adalah hak pakai bagi kita, hak milik adalah Allah. Idi mappunnai hak, nasaba engka pappidalle nalekki Puangnge, melliki oto, tapakkeguna iyaro otota, itu hak pakai. Hak milik adalah Allah. Uppanna melo nala Puang Allah Ta'ala taro-tarona. Innama amruhu iza arada syai'an ayyaqula lahu kun. Macam mana mbona nai? Iya. Narekko Puang Allah Ta'ala puelo iyasengnge sewwa-sewwa kajajiang, de' namalampe carita, de' namalampe ada-ada. Makkedami Puang Allah Ta'ala, "Kun fayakun," jaji. Coba Bapak Ibu, saya teringat saudara kami di sini, itu termasuk kakanda saya, senior saya di Kabalangang, Ustaz Abdurrahman Dahlan. Tessemanna mo gapa di? Kebakaran bolana. Itu pelajaran penting. Manengka wakkai. Iyana riaseng waramparang. Hak pake mi idi. Jadi ipake bolae siaga ettana. Ipake rotota, ipake sininna waramparang kenelekki Puang, itu hak pake. Ko melo inala Puang Allah Ta'ala, itu pak terjadi. Cappu kasi bolana ustaz e kasi. Karena ini hak pake. Melo nala uppanna melo nala Puangnge, gampang. Sekejap, Pak. Cinampa nacappu kasi bolana ustaz e, Ustaz Abdurrahman Dahlan. Betul? Cinampa mi to? Ini sebagai pelajaran. Makkeda, "We Puang, ternyata narekko iko pueloi kajajiang agagae, cinampa." De' nagenne siaga jang cappu kasi bolana ustaz e. Ini pelajaran penting. Makkeda makkoro pale yasengnge waramparang, hak pake ji. Hak milik itu adalah Allah. Puang Allah Ta'ala mappunnai sininna sewwa-sewwae. Puang Allah Ta'ala mappunnai manekki ye. Dan semuanya akan kembali kepada Allah. Natuli tabaca tu, "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun." Sitongeng-tongenna idi ye pole koki Puang Allah Ta'ala, nekia pole koki Puang, apa, kotoni Puang Allah Ta'ala tu pada lisu. Makkumutu yero, Pak. Wassele waramparangngi tappunnai pole Puang Allah Ta'ala, tapi kapan Allah ingin mengambilnya? Sekejap saja. Coba kita kembali, kilas balik peristiwa yang pernah terjadi di Palu. Taita tu wettunna gempa bumi, bahkan tsunami di Palu. Coba, rumah bertingkat mallangga pitu bolana. Bahkan mobil yang mewah, cappu maneng. Ko Puang Allah Ta'ala fueloi. De' upabbittoriki, Pak, Bu. Makanya engka naipake ko lino, aja tallufai. Makkeda engka kampotta melo tajokkai, yakni kampung akhirat kita yang akan abadi selamanya, kita akan di sana kekal hidup di akhirat. Mudah-mudahan kita kekalnya nanti di surganya Allah. Amin. Nasaba tuli engkaki pessu iyaro agaga waramparatta. Mudah-mudahan insya Allah kita senantiasa mempersiapkan diri, mabbanguki okkoe bola ri lino, ibangungi bolana Puang Allah Ta'ala, maka yakinlah insya Allah kita akan mendapatkan bangunan yang istimewa dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah. Jadi itu, Pak, Bu. Nasaba ko mabbicaraki waramparang, iyaro yasengnge waramparang, ko tania alena salaiki, idi tu salaiwi. Betul? Upakulingi pemeng, yasengnge waramparang, ko tania alena salaiki, idi tu salaiwi. Contoh, napalennye otoku uparkir onna ko yolona masiji e, berarti waramparangngi salaika. Betul deh? Waramparangngi salaika. Tapi kalau misalkan, tapi contoh mi, aja tamakaming, mate ka misalkan. Berarti ya salai waramparangngi. Betul? Makanya, iyaro ko engka waramparatta nikmati memenni. Nikmati. Silakan dinikmati, Pak, Bu. Tapi jangan sampai tanikmati mi ko lino, de' tapersiapkangi untuk akhiratta. Aga bettuanna? Makkibettuangngi makkeda, jangan sampai engka otota makessinni bolata, tapi de'pa gaga taneng-taneng akhiratta. Tuli mappikkiri mopaki bantui masijitta, bantui pondok pesantrengnge, bantui agamana Puang Allahu Ta'ala. Berarti okkomi lino tarasakang iyatu. De' gaga untuk akhiratta. Makanya, Pak, Bu, silahkan nikmati. Tapi ingat, rezeki yang Allah berikan dinikmati, tapi jangan lupa tetap berinvestasi untuk akhiratta. Bangungi, bantui penyelesaian masijitta, insya Allah. Iya, Pak. Kenapa saya katakan demikian? Nasaba ko de' tanikmati waramparatta, Pak, Bu, bahaya to iyatu. Kadang engka rupa tau, aja' namakkeda melo' nelekki, melo' nanrewe lagi napikkiriki. Melo'i manre palekko napikkiriki doi'na, makkeda, "We, labe' si doi'ku matu 100.000 ko mellika palekko satu bebek," misalkan langsung. Napikkiriki, napattama pemeng doi'na. Bayangkanni, ko engka to makkue. Iyatu yasengnge masekke, terkadang okkomi tauwe, tapi ri aleta de' tasekkeri. Tapi engka metto yase'na sekke'e, makeddi. Makeddi pi, makeddi artinya aja' namakkeda untuk idi, umua untuk alena napikkiriki to. Iyanaro yaseng makeddi. Namu untuk alena, lo manre napalekko napikkiriki makkeda, "We, de' nacocok, labe' si doi 100.000." Padahal tiga oro macinna. Narekko engka bali bolata makkue, Bu, Pak, aja' natamaddeppe. Aja' natahara Ibu makkeda weddikki natraktir manre bakso. Pekko carana meloki natraktir manre bakso, na tigoro'na lagi napikkiriki, apalagi tigoro tamanengnge. Betul? Iya. Ada betul orang seperti itu. Makanya nikmati. Aja' napakatunaki waramparang. Aga yaseng aja' napakatunaki waramparang. Jangan sampai begini, Pak, Bu. Engka kajajian to iye. Engka tau pura nabissai otona, napattama ko garasinna, natongko, nasampo otona. Baru-baru pura ibissai. Tiba-tiba pole bosi loppoe, namelo toni jokka ri seddi acara. Aga kajajiang? Nalebbirengngi mammotoro, mammantel, majjasujang, manrasa-rasa, bahkan mabbosi-bosi tembus. Padahal engka otona. Termasuk itu makeddi. Mapikkiri. Macana ipessu iyaro otoe. Manengka ipikkiriki makkeda baru-baru pura ibissai, Ustaz, 60.000. Siaga tomi ero daripada mareppaki si, mabbosi-bosi. Berarti napakatunaki waramparatta. Harusnya dinikmati. Engka otota, sukkuruki, alhamdulillah, nikmatilah itu. Aja' nipikkiriki makkeda baru-baru je pura ibissai, Ustaz, baru-baru pura itongko, ipikkiriki sedding, narekko ipake marica si macaripa si pemeng. Aga metto fungsinna iyaro otoe meloki melliwi. Coba, Pak, appikkiriki gare. Meloki tu panyameng-nyamengi aleta, betul atau tidak? Ko makkoni, berarti de' tapanyamengi aleta. Tasessami aleta. Iyanatu yasengnge oto motoro narekko berfungsi dengan fungsinya. Iyepa tu yaseng motoro oto narekko tapputara i banna. Narekko de' napputara banna, de' najokka iyatu agagae, taniana motoro, taniana oto, perhiasan belo-belo mani. Manengka wasa belo-belo mani. Contoh ibu-ibu yang biasa pergi umrah, ibu yang biasa pergi umrah, biasa kitu melli cangkiri-cangkiri warna emas. Mancaji pajangan mi tu ko de' tapake. Dan rata-rata banyak yang jadikan pajangan. Pada muto iyaro, namuto cere fungsinya untuk misalkan yatterongi wae pella, teh dan lain sebagainya, tapi ilebbirengngi makkeda, "Lai, taroni karena belo-belo, karena makessing warnana, makanja modele'na." Pada muto iyaro na otoe motoroe narekko tataromi, tastandar dua mi tataro tatongko, berarti taniami, taniana otoe tu belo-belo, perhiasan mani. Makanya nikmati, Pak, ko engka waramparatta. Apalagi ko engkana yassidekkangeng. Tapi aja tasalah paham, Pak, Bu. Jangan sampai ada yang salah paham. Makkeda ero Ustaz Abdul Latif pole Parepare, nasuroki nikmati waramparatta. Akhirnya, pabbajanna engka manenna otona tauwe koe. Mattungka oto manenni tauwe. Alhamdulillah, nasaba napahangi kapang ceramaku, tapi salah pahangi. Makkeda nikmatini memang lino, nikmati memang waramparangnge, akhirnya tu pada melli manenna oto baja. 3 bulan setelah beli mobil, diadakanlah perlombaan. Meloki missengi pa aga lombana. Ibu, loki missengi aga lombana. Perlombaannya yakni 3 bulan setelah beli mobil semua, diadakan perlombaannya. Apa lombanya? Siapa yang paling cepat ditarik oleh pembiayaan. Mapai, nengka waseng siapa yang paling cepat ditarik oleh pembiayaan? Nasaba bettuanna ada, de'pa narapi pakkodongnge, namelo manengi kodong, mabuak itu. Bettuanna ada ero nawaseng, narekko engka iya waramparatta, iyanaro tanikmati. Engka siddi aja na, nappa meloki paggenne dua. Meloki engka na otota, nappa meloki selle anu matanrewe. Dega nulle paggangkana, dega nulle pakkodotta, masessaki tu. Jangan sampai na ero waseng, baru 3 bulan ditarik mi oleh pembiayaan. Saya terus terang Bapak Ibu, siare anggotaku, pada-padaku ustaz, bahkan siare keluarga, siare bali bola, hampir rata-rata. Narekko niti otoku, aga naseng ustaz, weddinni jai sellero otota. Laleng atikku maccaku tu maffau. Sellei-sellei. Maccaku maffau makkeda sellei-sellei, na idi siladde pusingi narekko meloki maju uleng-pulenna. Iya. Artinya apa? De'pa narapi koro. Jadi saya tidak mau dulu. Harus disesuaikan kemampuan kondisi kita. Ko de narapi pakkodo taja tapassai. Maka itulah yang saya maksud nikmati. Engkae motoro'na nikmati, pake, Pak. Namu tu bosi pura tabissai, pake. Nasaba iya metto mi na yelli loki panyameng-nyamengi aleta. Betul? Apalagi tapanyamengi aleta nasaba iyaro pappidalle nelekki Fuangnge. Yellianni aga-aga warampara, yellianni moto, yellianni motor, ya ipakanjakini bolata. Tanikmatini ko lino iye. Tapi iyaro na kembali lagi saya tekankan, aja tallufai untuk bagaimana menyalurkan infak dan sedekahnya, karena itulah yang akan menolong kita di hadapan Allah, termasuk tomatoa malebbiku maneng, idi anae, idi maneng, to maddioloina maneng. Engkani maddiolo lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala indo ambo'ta, yarega nene'ta, yarega keluargata yang lain. Wedding mutokki massidekka atas nama almarhum, almarhumah tu mateta. Lettu maneng itu. Inna sadaqa la tutfi'u ghadabar rabbi. Sitongeng-tongenna iyatu passidekkata wedding napeddei paccallanna Fuangnge ri kuburu'e. Termasuk idi iye to tuwoe, massidekkaki lao ri to mateta untuk pembangunan masijitta iye. Maka Allah akan padamkan murkanya, napeddei paccallanna Fuangnge, nasaba engkana anakna massidekka atas nama to matena. Itu akan sampai. Bahkan ada dalam riwayat Sahih Bukhari Muslim, engka siddi urane lokko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nacerita makkeda, engka naseng indoku, "Ya Rasulullah, mate mendadak kasi. Andeka wedding iyaro mette, nasaba lo ladde mette. Saya yakin ya Rasulullah, iyaro ammakku, iyaro indoku melo ladde massidekka." Makkedani iyaro uranewe, makkeda, "Wedding wassidekka iyaro tomatoakku ya Rasulullah?" Makkeda Rasulullah, qala, "Na'am." Makkeda Nabitta, "Bah, wedding ladde iyatu." Berarti itu dasarnya wedding, Pak, dan itu akan sampai kepada almarhum, almarhumah. Ini ada pertanyaan lucu bagi saya. Di Parepare ini jamaah saya yang bertanya. Namparangi koro masiji'e, wettunna Ramala biasa iye. Wettunna Ramala biasa iye, kan mega tu makkeda, almarhum sekian, almarhumah sekian. Mette iyaro jamaah. Manengka je naseng to mate maneng na massumbang. Tegi naseng lo to tuwoe. Astagfirullah. Saya kasih tahu. Iyaro to tuwona massumbang, massidekka, apalana untuk to matena. Lettu iyaro. Lo podangi. Kenapa harus disebut nama? Pada mutu idi akkalibarakenna, narekko makkiriki paket, narekko de gaga asenna alamat lengkap di situ, de tu nalettu agagae. Misalkan paket untuk Pak Usman, tapi tertulis ke Pak Ali. Herani Pak Ali, de apa nengka wappesang makkue. Ternyata khusus untuk Pak Usman. Akhirnya lari salah iyaro agagae. Bisa jadi tidak akan sampai-sampai. Makanya disebut namanya. Bahkan setelah itu dibacakan Al-Fatihah. Mega situ mappangewangi. Maka de nalettu Fatihah e. Awe kasina Puang Allah Ta'ala. Ya sengge beragama, teppe ipaddiolo. Tania akkaleng. Makanya Pak Bu, yakingi makkeda lettu maneng iyaro, termasuk Fatihah ta lettu maneng. Tania akkaleng, narekko akkalengnge melo ipajokka, pahangi agamata iye, de metto nalettu. Tapi karena teppe, nasaba tergantung niat-niatta. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Sininna sewa-sewae tergantung pole niatta, agi-agi taniakeng iye tona tu talolongeng. Taniakengi barakka'na Fatihata, insyaallah lettu nasaba iyaro yonroi niae bawang nonroi Pak Bu. Tafahanni ro di? Insyaallah. Jadi untuk itu Bapak Ibu, sebagai kesimpulan dari ceramah saya ini, masijitta maballoni, masijitta makessinni, bahkan tamaki laleng alhamdulillah full AC semuanya. Makessinni Pak Bu, tinggal mau dituntaskan pembangunannya, maka untuk itu tuntasnya pembangunannya ini, makessing ladde'ni, idi manitu Pak Bu, Narekko makuttu mopaki lo mai mabbere jama. Kessinna na masijitta iye. Alhamdulillah. Jadi tu fadangka maneng naruaki masijitta. Namo maga macantik maballona masijitta. Narekko de gaga tu mabbere jama, makurang sumange muto iyatu. Tapi ko engka manenni tu fadangka manenni, pajaini iyaro di, siapa tahu ada juga konflik-konflik seperti yang saya jelaskan di masjid-masjid lain, gara-gara membangun masjid yang lama, apa, dibongkar masjid yang lama baru bangun masjid baru, pajaini. Nasaba pura maneng nacatat malaikae, padangka manenni makekke kembali siolong-polong, sipaddaga-raga, massiddi, to padangka maneng roaki masijitta iye mabbere jama, nasaba iyatu appalanna mabbere jamae selain 27 derajat, insya Allah, makkeda Nabitta, bara'atani, engkani dibebaskan dua kebebasan. Bara'atun minan nar, dibebaskan dari api neraka. Wa bara'atun minan nifaq, dibebaskan dari kemunafikan. Jadi tentunna idi manengnge mannennungengnge makkasuwiyang, terutama lo mai mabbere jama, insya Allah mannessa tu napabeleki pole neraka paccallanna Puang Allahu Ta'ala, insya Allah. Jadi maddampeng-dampeng Bapak Ibu, saya tidak bisa berlama-lama, alhamdulillah, tidak lama lagi juga masuk waktu Isya. Narekko malampe itu juga ceramai, biasa tu engka ada-adanna jamae, makkeda, "Ustaz, ikan cepak, ikan gabus lebih cepat, lebih bagus daripada ikan kakap, ikan lele, banyak cakap, bertele-tele." Nah, jadi untuk itu Bapak Ibu, nasaba maddampeng-dampenga, mohon maaf sekali, saya tidak bisa sholat berjamaah Isya bersama Bapak Ibu jamaah semuanya, karena saya ingin melanjutkan agenda berikutnya. Mudah-mudahan tu pada madisi maneng, sehat-sehat, malampe sunge, mabbarakka tutungetta tu pada siruntu-runtu femeng, insya Allah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wabillahi taufiq wad da'wat wal irsyad. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.